Teɛǧeb-ak lḥal, bien. Ay, ḥader ad tekcmeḍ ɣer waman, wala ma, ḥader. Ay. Ulac tikeryas, ulac transport. Acuɣef ulac transport ur d-ffiɣen ara? Aywa. I tɛemcin tleɛbem neɣ xaṭi? السلام عليكم. Ɛeslama. Ça va? Ça va, lḥemdullah. Kunwi anta taddart? At Semlil. At Semlil. Yerna. Amek akka adfel akini? Amek i tettwalim? Ça va, xeddmen wikini ṣḥab la mairie? Ça va, la. Ḥnawen abrid, nnas. Ha? La, ma ixeddem akk. Parce que d taddart-ik. Yestehzi. Allah ibarek. Libéral CW-agi, la route nationale. La route nationale. Voilà, bac ad tekcem sselɛa ṣṣbeḥ-agi. Mais abrid-agi, c'est bien organisé. Wallah. Ah, voilà. Acḥal n tmacinin i tesɛam? Yiwet kan, snat. Nesɛa rebɛa en tout. Snat, txedmem snat kan. Nessexdam snat. Le chasse-neige-agi, le chargeur. Donc abrid-agi meḥsub, nniɣ-ak-id, il commence à temps, iluɣ. Donc, dégagé. Tuddar, on peut dire tura belli tuddar akk fetḥent akk tura. Libérant, libérant déjà, leɛca déjà libérant. Donc qqimeɣ ccariɛa normalement, logiquement, le zgig ilaq ad xedmeɣ. Mi tura nekni, ala kan tɛiwnem. Nelli i lmerḥumat-agi, nesɛa lmerḥumat ass-a. Donc, wid-agi nxeddem ṣṣbeḥ-agi. Tameddit-agi ma yekteb Rebbi ad nlibérer Aqbu. Amek adfel akini, aseggas akini, ur tqellqeḍ ara, yeɛni? Ur tqelleq ara, ala xaṭer kulci d Rebbi subḥanahu i ixeddmen lecɣal. Parce que ilindi yewwet aṭas. Ilindi yewwet aṭas, wala budda. Yewwet, yeṭṭef-aɣ, iḍurr-aɣ cwiṭuḥ, yeɛni. Iḍurr-aɣ cwiṭuḥ, walakin aseggas-agi, ncallah, ur yettili ara am yilindi. Voilà. Ad yili kan lḥeqq, ad d-yefk Rebbi kan lḥeqq waman ara nsew. Ncallah, akken iqelleq-iken kra, neɣ? Iqelleq-aɣ, nugad tin-agi n Dda Muḥ. Wallah. Nugad tuɣal tin-agi n Dda, alors lɣaci ugaden akk. Mais apparemment, ur yewwit ara mliḥ, mačči am yilindi. Mačči am yilindi. Ma akkagi, ça va. Ayen ilindi meḥsub, c'est imprévu. C'est imprévu. Aseggas-agi theggam neɣ xaṭi? Ah, normalement heggam. Theggam akk aseggas. Normalement, ur ttɛeddi ara, nekni Leqbayel, ur ttɛeddi ara fell-aneɣ. Abrid kan. Abrid kan. Am uccanen. Abrid dayen. Abrid i tɛeddi ɣef wuccen i qqaren. Ad nuɣal ɣer l'histoire, lejdud-nneɣ ẓran kullec, ttheggin kullec. C'est parce que nettu tajaddit-nni. Nettu tajaddit, lecɣal kan, lherba ad teslek. Zik llan ikufiyen. On aurait pu moderniser tura akufi akken nniḍen. Justement. Aba, tanemmirt-ik.